Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм концертон зал 400 адӕймагӕн. Аивадуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сфӕлдыстадон изӕртӕ, ирд ӕмӕ цымыдисаг равдыстытӕ. Дигорайы аразынц культурон центр. Бынӕттон цӕрджытӕ ацы цины хабармӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бӕстыхайы ӕрбынат кӕндзӕн чиныгдон дӕр. Егъау арӕзтад куыд кӕд фӕуыдзӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ам уӕзисӕн машинӕйы уынӕр ӕппындӕр не нцайы. Ныридӕгӕн фидӕны культурон рӕзты центры бындур у цӕттӕ. Арӕзтадон фӕзуатыл фӕллой кӕнынц дыууын кусӕджы ӕмӕ техникӕйы дӕсиуӕджы. Центр аразын райдыдтой июны райдиан. Проектмӕ гӕсгӕ ам уыдзӕн дыууӕуӕладзыгон арӕзтад 400 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм концертон залимӕ ӕххӕст уыдзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн дӕлхӕдзар уӕладзыг ӕмӕ пъадвал. Уӕвгӕ, ацы цалцӕггӕнӕн куыстытӕм канд Дигорайы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт районы минӕвӕрттӕ дӕр тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕрцӕунцӕ нӕмӕ нӕ артиститӕ, устур артиститӕ, республикон артиститӕ, ма син бунат нӕ фӕффагӕ кӕнуй, адӕмӕн нӕ фӕффагӕ кӕнуй, ма нур нин ци минкъий зал ес, уоми фулдӕр фӕффӕндуй адӕми бацӕун. Ма нур ба уодзӕй цуппарсӕди бӕрцӕ адӕм кӕми бацӕуа хеуохӕн. Удта уодзӕй хъӕбӕр мӕнӕ нур куд ӕнгъезуй уруссагау зӕгъун по последнему слову техники. Хеуохӕн иде рӕвдзӕгонд уодзӕй, хеуохӕн равгитӕ ин уодзӕй. Уымӕй уӕлдай ма ам ӕрбынат кӕндзӕн районы чиныгдон дӕр. Йӕ хӕзнадоны ис 5000 чиныгмӕ хӕстӕг. Ныридӕгӕн уал чингуытӕ рӕстӕгмӕ сты музыкалон скъолайы уӕтты. Ног бӕстыхайы фӕрцы фӕзындзӕн гӕнӕн проект «Модельные библиотеки» бацархайын ӕмӕ ног кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн грант рамбулын. Наша библиотека с 2005 года потеряла свое здание, основное здание библиотеки. Ну, скажем прямо, оно уже, может быть, даже и не соответствовало требуемым параметрам. Там было нам уже тесно. И мы вот за это время уже переселились в несколько помещений. У нас сейчас очень большие надежды на то, что мы наконец-то приобретем свое помещение. Культурон рӕзты центр аразынц паддзахадон программӕ «Культурӕйы рӕзты» фӕлгӕты. Планмӕ гӕсгӕ куыстытӕ фӕуыдзысты фидӕны аз декабры. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуат Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.